Hai selamat lemai. Jam diatu 4.51. Ngipak babi makai bentanggu. Iya kitai ngabas angin dulu ngena insap tu. Babi ti ringin angin mesti kin ke belakang kena kitai nitis angin ngena tu. Okey maksud nya angin tu ke belakang kin. Nyadi babi atai ari depan nyin iya enda nyium bau kitai. Haa tu chara diatu kena ngiga kedudukan angin. Baka ni kitai ngiga angin ngambi babi ne ulih nyium bau kitai au. Okey angin manah kin nah. Suba orang tuai nadai insap sigaret ke tu. Sida iya ngena chara tradisional. Okey. Jam diatu ka pukul 5 babi iya makai buah. Aku nemu nama buah tu. Tu bisa bimba babi. Jadi sida makan buah getah. Okey, buah getah. Haa tu buah getah. Tu siti buah kampung ba iya. Okey kaban. Ti tu angin tu manah kitai nibuh tusah ati. Okey. Chara kelia orang kelia ngabas angin ngena daun ti kering enggau rangkai. Nyadi sida iya ngaga gusuk ida. Sepur daun nya mansang kitu okey reti nya angin tu datai ari nyin. Reti nya penuduk tu ditu betul nulung ipak babi datai ari nyin. Okey guys aaa tu iti chara kitai ngabas angin. Enti de kitai was ka duduk betanah baka tu kitai niki puchuk kayu. Aaa tu bisi buah getah rarah baruh nya. Sepiak nya bun tanggul sepiak tu bun getah. Nasan babi depan tu. Ngarap ke bisi masuk guys. Okey. Um tu meh hobi nombor 2. Ngipak babi. Lama nak makai babi guys. Kita akan ninga berani penyarih babi makai begetah ngekah ke tau. Ah, untuk gaya isi getah dalamnya. Tahu ke dempak babi. Okay. Tahu buah kampung tu aku nak nemu nama nama buah kampung tu. Tebal kulit dah. Aku nanya Bisi orang ke nemu agi pasal buah kampung. Nyimpan ditu bai ke baruh nya. Enti kita mawa raban tanggul uhh tu kumbai raban tanggul gaban. Tu lalu pak babi uhh tu gaya leka iya tu. Kulit iya warna hijau bisi manis manis nyadi buah tu udah tuai babi makai isek dalam nyin. Okey aku ngekah kita ban tanggul nama buah babi ka makai ta. Agi muda. Sama. Tu gaya. Bisi buan tanggul dalam nyin. Aaa kita akan nemu asai iya. Asai iya belemak. Uhh belemak. Enti tunu tu endang belemak lah. Okey. Tu tu meh kumbai rebun tangguh kegemaran babi. Okey guys, aaa diatu kita ngelala lah bagi kita ke nemu ni bagi bun tangguh kelalu ba babi tu lah. Enti babi makai tu enda ibuh dipending ke kita. Endang ragak makai tu. Okey. Okey, bisi belemat-belemat tu dah. Ha. Ku ngekah kita baru ha. Nyari. Semetak munyi. Okey guys. Kita diatu benung ngipak babi datai anyin makai bentang gua dia. Makai begetah dua darah baruh nya. Okey. Ngarap ada rezeki. Selamat lemai sehari tu. 10 hari bulan 12 hari 3 ngarap bisi rezeki um untuk jam ya nang jam babi makai lah maya tu pukul 5 okey mantap guys. Tu kena muru nyamuk lah. Tu chara renguan babi enda kita nan.